Lu mau ngapain masuk rumah orang aja lu? Nganterin. Masa gue cuma ngajak nonton doang. Gue harus nganterin sampai ke Pradia, Asur yang ada spraynya Ramadhani, Pradani, Kan. Ah! Gemes sendiri. Oh. Hey, lu ngapain nyaru-nyaru si Jarwo? Nyaru-nyaru apaan? Siapa ya? Bol. Ini. Men bal-bol Ya, aja. nama dia. Bolot. Pak Bolot, ini siapa? Hah? Tuh. Lu gak kenalin gue sih, Lot? Hah? Ya lu ngapa pakai segala gitu-gituan lu? Gini. Gua punya taktik supaya kita bisa menangkap maling, kita harus berpura-pura jadi maling. Gua lagi simulasi. Simulasi emang bencana. Segala TikTok. Simulasi TikTok. Simulasi. Simulasi. Aduh. Jadi begitu. Orang. Waduh. Wow. Wow. Wah. Lihat dong. Kelas cewek aja lo Tante Erni. Lihat noh. Duh, Lihat. nasib, nasib. Lagi mau arisan, pakai kempes lagi. Gimana nih masang dongkraknya? Kagak ngerti lagi gue. Tante, kenapa? Waduh. Ini, tuh nggak lihat ada yang kempes. Ah, nggak ada, kencang semua. Maksudnya bannya yang kempes. Apaan? Tahu lu. Apaan? Nggak lihat Bang Komeng, tuh bannya kempes. Tolongin dong. Oh. Gimana ya, aku kan nggak bisa gantiin dongkrak. Tolongin dong, Pak Bolot. Dongkrak, dongkrak. Ngapain? Dongkrak kan kagak usah begitu, ini ganti oli. Ini ganti oli. Gini. Ya usaha. Oh, gantiin Bang Komeng. Usaha. Dongkrakin. Cari cara aja. Coba bisa nggak? Kat. Aduh, aduh. Pas dongkrak gua aja lu. Ayo, Ayo dong Pak Jarwo, katanya Pak Jarwo kuat. Apa kita dorong aja nih mobil? Hah? Iya, lupa bawa bannya juga, ngapain didongkrak? Orang nggak bawa ban. Tuh kan. Dorong aja gimana dorong? Jadi tante nggak bawa ban, yang dibawa pelampung. Ya udah Bang Komeng, sana di depan. Yang nyetir siapa? Hah? Bang Komeng suruh nyetir. Yeah. Ya udah lu nyetir. Kita bantuin dorong. Ya, Pak Bolot bantuin dorong ya. Ya. Ya dorong. Dorong aja urusan dorong, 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 dorong. Dorong. Bantuin ya. 1, 2, dorong. Dorong. Bukan lu yang didorong. Sih? Mobilnya yang didorong. Ayo, bantuin dorong dong. Malah ngeliatin. Wah, di dalam nggak bergerak-bergerak. Ini dia nih, Meng. Bukan mobil yang didorong, malah di belakangnya Tante R. Ayo, ayo, ayo. Tahu, Pak Bolot. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo bantuin dorong. Udah lo dorong, dorong. Lo dorong, dorong. Ya udah deh, lo nyetir, Meng. Kita yang dorong yuk. Iya kan gua ngomong begitu. Lu Iya. sama aja masih bolot. Nah iya ini diomongin. Udah siap belum? Ya. Ayo hitung, Pak Komeng. Masukin gigi lo. Gigi dimasukin. Ya elah, lu bisa apa enggak sih? Shh. Lu dorong apa sih yang lo perhatiin? Bang begitu aja nggak kelar-kelar nih. Ini Haji Bolot. Apa sih yang diperhatiin? Apa? Udah pada ngaco deh ya. Mendingan udah aku aja yang nyetir, kalian yang dorong bertiga, oke? Oke, setuju. Aduh. Nyari apaan, Meng? Kayaknya ada yang kurang nih. Gipe, Gip, Gip, Give, M-E, berarti me dibacanya jadi give, give me, give me, drink, kak, drink, give me drink, give, give bener, give me drink. Give me drink, ambil saya minum. Iya berarti give me drink, berikan saya minum. Give me drink. Give, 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 give berarti bacanya. Give me drink. Iya, berikan saya minum. Give me chair, berikan saya bangku. Give me chair. Chair bangku. C H C chair, chair. Give me chair, berikan saya bangku. Give me drink, berikan saya minum. Berikan saya minum. Wah, siapa? Lu nyuruh gue ya, gue orang tua nih. Main sarah surut tadi suruh ngambil minum. Gue ambilin, lu nolak, lu suruh ambil lagi kursi. Gue ambil kursi, lu minta minum, lu maunya apa, Min? Artinya, What? Artinya apaan? lu pantun bukan sih tadi? Bukan. Sumpah, ini kamu. Iya, gua masa nggak kenal Nicholas Saputra? Nikola Saputra dari mana lu? Nikola Pisang. Nikola Saputra. Lu kira Ngapain sih banting-banting bangku? Enggak, Orang lagi belajar. Lu itu ya, gua ini sebagai petugas hansip, lu main suruh-suruh aja. Lu mau ngapain tadi ya? Suruh apaan? Belajar bahasa Inggris. Give me drink tuh, berikan saya minum. Oh, lagi belajar bahasa Inggris. Iya, I speak English, bro. Serius. Yeah. Lu bisa bahasa Inggris? MGO. OMG. OMG. MGO. Eh, ajarin dong bahasa Inggris dong. Lu pangan bahasa Inggris sama gua. Iya. Nih. Wah. Lu mau ngapain masuk rumah orang aja lu? Nganterin. Masa gue cuma ngajak nonton doang. Gue harus nganterin sampai ke Kasur yang ada spraynya Ramadhani, Pradani, Kan. Gemes sendiri. Oh, apa ya? Udah deh, udah sono aja deh. Kok main kusir-kusir aja lu? Ya gua ada urusan. Nggak boleh, laki-laki nggak boleh masuk ke ruangan kos perempuan. Mbak Amanda kasih tahu juga dong sama dia. Ini siapanya nih? Kamar tidur istri gue itu masuk lelaki. Gua nggak omelin. Kamar tidur masuk ke laki. Masuk lelaki. Oh masuk. Ya iya kan lu lakinya. Ya bukan saya, orang lain masuk. Lah kok boleh? Ya dia tukang cat. Ya, Ya iyalah boleh. Dia ngechat kamar lu. tadi gue endus lu pada ngomong bahasa Inggris. Gua endus, gue denger. Gue denger. Lagi bahasa Inggris. Belajar bahasa Nih. Inggris. Sekarang gua tes lu. Nih, sekarang gue tes lu. Ah, gua yang ngetes lu. Ya coba. Gue demen nih. Ya. Bahasa Inggrisnya apa yang engkau inginkan? Ya baru gue omongin. Mas. Ayo. Lu jangan nungging, bahasa Inggris gue kaku. Mbak Amanda juga boleh nebak apa? What do you want? Bagus. What do you want? Ya. Apa yang engkau ingin kerjakan? What do you want to do? Apa yang engkau ingin kerjakan, kerjakanlah. What do you want to do? To do lah. Dulu. Tak dulu. Sejak kapan bahasa Inggris ada lahnya? Lu tadi kerjakan lah pakai lah. Nih bahasa Inggris dari gue nih. Apa? Kalau Amanda mah udah jago deh. Intonasinya. Aku mau nanya dong bang, kalau coba. misalkan bahasa Inggrisnya aku sayang kamu apa? I love you. I love you too. Tuh terbukti fakta, Meng. Seorang Amanda jatuh cinta. Itu cuman bahasa doang. Dia senang dirayu sama anak muda. Lu nggak pantes. Tahu Lu lu. peres jeruk aja minta bantuan bini lu. Kurang ajar ya. Pakai Sama dia. kurus lu. Bahasa Inggrisnya anjing. Nah gitu dong. Intonasinya. Dok. Anjing makan sayuran. Dok, sayuran apa Bi? Bisikin. Ayo. Vegetable. Oh salah. Keredok. Anjing ke puncak. Hah? Udah habis ah. Jadi ini saya habis dari nganter Amanda. Apaan lu? Apaan berisik lu? Gua belum dijawab. Lu pergi deh lu. Bukan masalah pergi apa perginya. Ngapain mau Pas gua dijawab tanya, jawab? gua jawab. Gua tanya lu nggak kejawab, gua suruh pergi. Emang lo guru gue? Apa urusannya mau dijawab mau kagak? Nah, bukan nggak adil dong namanya. Nggak adil ya? Iya lah lu nggak adil lu Jarwo. Nggak udah. Sayang, udah dong jangan Oh, marah. kan? Iya, Bang Billy. Ya, Bang. Billy pasti juga nggak akan cemburu, masa sama yang lebih tua? Billy, ini maaf di hari ini ya. Itu Billy yang di mana nih? Kalau di Sumatera Barat Billy itu udang. Ikan. Ya ini nama orang di sini pacarnya dia, Billy Saputra. Oh itu Iya kalau di Sumatera iya Billy Udang. Kalau ini pacarnya Billy Saputra. Si ini si Amanda. Iya Amanda. Amanda adeknya Billy Saputra. Bukan pacarnya Billy. Oh si yang.